Ivyo birabaho no mu miryango. Bivuze ngo ya ndero yo kuziko ntayafise, ntiyigeze amenya icari ngo ashobore kugira avuga ati: "Ubu cette fois-ci, comme dans cette opportunité nari navutse hors mariage, ndagira ubuntu bwo kuja muri rwa rugo kugira ngo nshobore nanje kugubenefisiya kuri vya bindi papa ariko ararondera." Umukoci wacu ndamushimira kimwe gusa, Imana izi muzigame. Ndashobora kuba mfise igikorwa kanaka nshaka gukora, nkamwegera, akamugura ahagira gutyanye, ahagira gutyanye, ntiwabitondetse gutya, akagufasha gushira ku rutonde ca kintu kugira ngo ico kintu kizoze gifise valeur, kizoze gifise agaciro, kizobe kiremereye, ari cyiza, kuko nawe niteka kuri we. Kuko urumva ibikorwa byose niwe bikodona, niteka kuri we. Nk'akarorero, nkuko murabona barina ariko barakora Barongasta. Yishitse hari atanga kunywa ibiyayuramutwe, atangura kuja mu binazi, mu buhumbu, bituma aza atana ubumenyi afise, kandi amahera yarasesetse, amahera barakonsomye amahera menshi, ashaza asanye na diplôme iri fake. Iyo muri kumwe wama wiga ijambo ryose afise avuga je sinzi ko ari umupsychologue, sinzi ko umva, sinzi ingene namwita afise ubwe. Je hari igihe muravuga ni mani, ni ukuri urarema. Ego, urarema, arasha ubwenge. Iyo uri kumwe nawe uriga. Iyo ufise umuntu agufasha mu bikorwa, utabona ko yagutereranye. Burya ikintu kikuvuna n'igihe umuntu agutererana, ugasanga uyu muntu afise kumbure ifuhe yuko aba ashaka ko aba ari wenyene, atabona ashobora kumusuhuza. Ira nawe nyene bamwirukanye, nawe nyene ata amakuru afise. Burya amakuru yagiye kuyamenya mubonanye. Tumaze kubonana tukayaga. Rero nawe Ira ntiyigeze abona na Audrey ngo amuhe ayo makuru. Rero umwana yambonye ubwama ati: "Sa ukantumira igi ukaca ugenda ubwize umbwire neza, ndabisabye umbwire neza." Ufite Ira igihe papa wabo yarongora, bamye baza kundaba, twari tumenyeranye, nari ndabazi kuva bakiri bato. Mba nta wa mutima mubi w'urwango nigeze ndabashigirako. Peut-être nico gituma yavuze ati: "Ako twoza n'uwundi dusubira kumenyera bushasha." Vomye ko papa azana uyu wundi twari dusanzwe tumenyeranye. Ira nawe anyotewe. Burya ngo umuntu wese yifuza ico ataronka, ngo udafise iki yifuza iki, ngo ico umwe aririra nico arirana. Turamushimira, ntacike intege, ni kuri Imana kandi muzigame. Twizera ko n'ibindi bizogenda neza kandi abantu bazobibona. Ego. Ukiri aho nyene, ni igiki wigiye kuri coach wawe? Coach wacu ni umuntu aciye ubwenge.